Ruas ni huria ni Tuhanta, horas ma di hita saluhutna. Salom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahathon tu sude ruas dohot hamu na marminggu di tingki on, dohot na live streaming di jabu, horas jala selamat beribadah ma di hita saluhutna. Masuk ma hita, tapuji ma Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 2 ayat 1 dohot ayat 2. Naeng pujionku Ho Jahowa, ai Ho do Debata na tutu i. Sai suru Tondi Parbadia tu ahu asa hupuji goarMi. Marhitehite Jesus AnakMi, asa lomo rohaM di endengMi. Togihon ma ahu tu anakmu, asa tu Ho ditogu ahu muse. Tondi pasaorhon tu tondiku, manogu ahu di dalan na ture. Asa tongtong do dame rohangki, huhut girgir mamuji goarMi. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni AnakNa Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do ninna Tuhan Jahowa: Hehe ma ho, marsinondang ma ho, ai na ro ma na manondangi ho, jala hamuliaon ni Jahowa binsar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama na marasi roha, hudok hami mauliate tu Ho sian nasa rohanami, ala dijou Ho hami sian haholomon tu hatiuron, marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Sai dirajai TondiM na badia i ma hami, asa lam ganda haporseaonnami, jala asa lam badia parangenami, unang marlindang binahen ni portibi on, asa sahat hami rap dohot angka na porsea di goarMu, tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anak haholongan ni rohaM, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 20, ayat 2 dohot ayat 5. on hamu ma patik ni Debata di bagasan sadari on, i ma na dienet sian patik palimahon sahat tu ayat, patik na pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta taringot tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 374, ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i, di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu, mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 766 ayat 1. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk di ari Minggu on, i ma na dienet sian buku Jesaya, bindu 43, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat na papituhon, asa tajaha ma na marganti soring. Alai anggo nuaeng songon on do hata ni Jahowa, sitompa ho ale Jakkob, jala sijadi ho ale Israel, unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Ai Ahu do Jahowa Debatam, na badia ni Israel, sipalua ho. Nunga pola hulehon Misir bahen pardenggananmu, Kus dohot Seba singkapmu. Unang ho mabiar, ai donganmu do Ahu. Paroonku ma pinomparmu sian habinsaran, jala papunguonku ho sian hasundutan. Ganup jolma naung marpanggoarhon goarhu, jala naung hutompa bahen hasangaponku, naung hujadihon ro di naung hubahen. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 121, ayat 1 dohot ayat 5. ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru, dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma, i ma songon tingting di hurianta di bagasan minggu on. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Minggu i dung Epipanias manang topik minggu ini, Jesus Anak ni Debata, Yesus adalah Anak Allah. Warta manang tingting di hita di minggu on, i ma di lembaran kedua, Koinonia 2.2, pelayanan firman. Pada hari Minggu ini, tanggal 9 Desember 2022, dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan siang pukul 10.30 WIB. Yang akan menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Merieta boru Simanjuntak dari dosen Telkom Universitas Bandung. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percayaan kita. Jadi, na marjamita di hita saonari, Inang Pendeta Merieta Simanjuntak, S.Th., M.A., dosen Telkom Universitas Bandung. 3.2, persembahan bulanan. Pada hari ini, Minggu, tanggal 9 Januari 2022, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulan untuk bulan Januari. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5.1, jemaat pindah. Terhitung sejak hari Minggu tanggal 9 Januari 2022 telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga Yong Henry Pasaribu dohot Kristina boru Sirait, WEG 1, ke Gereja HKBP Perumnas Klender, Distrik 8 DKI Jakarta. 5.2, rapat program dan anggaran. Untuk mempersiapkan membicarakan program anggaran semua dewan dan seksi di gereja kita, maka akan diadakan rapat koinonia, dewan marturia, dewan diakonia, dan semua seksi di bawah dewan tersebut yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Rabu tanggal 12 Januari 2022 pukul 18.00 WIB, tempat Gereja HKBP Jalan Lurah. Mengingat pentingnya acara tersebut, dimohon hadir tepat waktu. 5.4, jadwal ibadah Minggu. Tanggal 6 Januari 2022, pukul 07.30 WIB, WEG 1, WEG 7, dan 8. Pukul 10.30 WIB, WEG 2, WEG 3, dan 5. Pukul 16.30 30 WIB, WIB 4, WIB 6, WIB 9. Songon i ma tingting di hita di minggu on, manang warta. Mauliate ma di Debata, horas ma di hita saluhutna. Horas. Tauduti ma, tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 137, mamungka sian ayat 1, huhut ma tapasahat peleanta na parjolo. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata mangajari hita di minggunta di bagasan sadari on, hujaha ma na tarsurat di Evangelium Lukas bindu 3, mamungka sian ayat 15 ro di ayat 17, diuduti annon tu ayat 21 ro di ayat 22. Hujaha ma, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Managamnagam do bangso i, dirimpu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes, atik beha Kristus i ibana. Gabe dialusi si Johannes ma nasida saluhutna. Ahu do tutu mandidihon hamu dohot aek. Alai na ro ma na gumogo sian ahu. Na hurang tama do ahu mangkarhari tali ni sipatuna. Didihon ni i do tu hamu Tondi Parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran. Paiasonna ma pardegeanna. Papunguonna do emena tu sopona, alai tutungonna do hurangkam i tu api na so ra mintop. Alai uju tardidi natorop i saluhutna, gabe dohot ma Jesus tardidi. Jala di na martangiang ibana mungkap ma langit i. Jala mijur ma Tondi Parbadia tu atasna marrupa songon darapati, jala masa ma soara sian ginjang songon on: Ho do Anakku haholongan i, lomo do rohangku di Ho. I do sahatna. Jesus Anak ni Debata. Yesus adalah Anak Allah. I do judul ni turpukta di bagasan sadari on, amang inang. Jesus Anak ni Debata. Itu adalah satu pengajaran, pernyataan na jotjot patubu perselisihan hita Kristen dohot na so Kristen. Boasa songon i? Alana molo tadokkon Jesus do Anak ni Debata, Yesus adalah Anak Allah, maka mereka akan bertanya, "Masa Tuhan beranak?" Nda i do? Molo marianakhon ibana, ise ma inantana? Ise ma bidanna? I do kan? Secara logikanya seperti itu. Memang ingkon taakui do amang inang, maol do mangantusi pernyataan hasintongan Jesus do Anak ni Debata, sama susahnya mangalapatlapati manang manjalo pernyataan Tritunggal. Ah, jotjot do bege hamu kan Tritunggal? Trinitas. Aha do tahe Tritunggal on? Debata Ama, Debata Anak, dohot Debata, iya. Nggak usah jauh-jauh lah sampai ke orang-orang yang bukan Kristen. Di tonga-tonga ni halak Kristen pe puluhan taon ndang iantusi on. Ndang iantusi. Ala dosen do ahu mulai sian 2006. Tiap semester huajarhon do materi Tritunggal sebagai materi pertama di mata kuliah agama dohot etika. Dan saudara tahu apa yang saya temukan? Nggak nyampe 10% dari mahasiswa yang saya ajari yang ngeh. Apa bahasa Indonesianya ya? Yang paham, yang nangkep konsep Tritunggal. Hape di hurianta secara khusus HKBP, adong do katekisasi di kan? Aku mau tuh diajarhon do manang na ndang, atau sambil lalu saja. Ya. Nggak nyampe 10%. Hape, boto hamu do amang inang, dari 2006 saya di kampus, hal yang paling banyak membuat orang-orang muda, mambahen angka mahasiswa, angka nangkota i murtad, maninggalhon hakristenon, maninggalhon Jesus on do. Ala jumpang ma ibana dohot donganna na so haporseaon do ibana kan? Isungkun ma, "Eh, Poltak, lu Kristen?" "Iya, Kristen." "Lah, Kristen kan Tuhannya tiga." "Enggak." "Coba sebutkan, Inang." Dia sebutkan dengan bangga, "Allah Bapa, Allah Anak." "Lah, itu kok tiga?" "Ndang, songon on do, songon on, songon on." Lam ipatorang, lah bingung. Pelan tapi pasti, dicucilah otaknya. Murtadlah dia. Kok bisa seperti itu, Inang Pandita? Ai jabuna so iajarhon amanta, omakna dohot bapakna non i. Nangkin non i. Segaru bapakna dohot omakna ndang iantusi non i. Kok berani, Inang Pendeta? Yes. Hea ma masa tingki maniop huria dope ahu manguluhon PA ma ahu di punguan ama. Tentang Tritunggal. Pak, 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 saya mengajarkan Tritunggal. Diskusi. Pintor martudu do sada amanta naung ubanon. Naung 70 taon lobi umurna, didok tu ahu. Aha do dasarna, Inang Pandita, didokkon ho sarupa do Debata Ama dohot Debata Anak? Allah Bapa sama dengan Allah Anak sederajat. Dari mana alasannya? Debata Ama i nunga adong sebelum ditompa dope portibi on. Ia Debata Anak 25 Desember dope Ai ompung ni ise ma i ate? Aha ma diwarishon i tu anakkonna, lalu anaknya mewariskan apa? Maka saya tidak menjadi heran. Generasi zaman now tidak ngerti dengan kebenaran soal Tritunggal. Padahal itulah satu pernyataan dogma kita yang paling keren, paling spektakuler. Maka molo di kampus, amang inang, mahasiswa bertemu dengan saya, nggak akan lulus mata kuliah ini kalau nggak bisa menjelaskan Tritunggal itu apa. Jadi ingkon adong do nion. Fakta Alkitabiahnya harus ada. Kagak boleh mengarang bebas. Apa kata Google, kagak boleh. Fakta Alkitabiahnya apa? Kudu hafal ayat Alkitabnya. Beuh, kejam na i anak pandita. Yes. Ai rumus fisika, rumus kimia diapili do. Kenapa ayat firman Tuhan satu, dua, tiga saja dia nggak mau menghafal? Kenapa? Ndang tapaso. Kita siap mengeluarkan uang untuk les matematika, les fisika, bahasa Inggris. Ada yang pernah meleskan anaknya belajar Alkitab? Ro no. Ndang adong i. Ah, cukup ma guru sekolah minggu. I do kan? I do kan? Nah. Abainya kita, leas ni rohanta tu konsep Tritunggal on do, amang inang, mambahen sekali lagi. Sebegitu gampangnya anak-anak kita meninggalkan Tuhan dan sama gampangnya hita manolopi anakkonta i molo marhasohotan tu na sahaporseaon dohot ibana. Daripada so muli, daripada so mangoli, sarupa ma i, sada do Tuhan i. Enggak. Hape amang inang, iboto hamu do, molo tangkas diantusi ho Tritunggal, hasitolusadaon ni Debata, wah, lobi-lobi sian bangga ho gabe Kristen. Lebih dari sekedar bangga, tapi takkan pernah kau berpikir meninggalkan, bahkan membandingkan dia dengan apapun, karena nggak ada Tuhan manapun di dunia ini yang seperti Tuhan kita orang Kristen. Kalau Bapak Ibu belajar dengan benar. Ai so jo tahe amang inang, molo husungkun tu hamu songon on. Tuhan masuk akal apa enggak sih, aha do alusmuna? Tuhan masuk akal apa enggak sih? Boi do dijalo logika ta Tuhan, Debata i? Bisa enggak? Jadi udah pilih tamu. Bisa enggak, saudara? Enggak. Dao, dao, jala mansai bagas angka pikiranna dohot dalanna. Ya toh? Kagak mampu kita memahaminya. Tapi tahukah saudara, justru karena Tuhan tidak mampu kita pahami secara logika lah, dia tak masuk akal lah, dia masuk akal menjadi Tuhan. Anggo boi do ibana huantusi dipos secara sempurna, ngapain dia jadi Tuhan? Tapi karena dia jauh di atas saya, jauh, jauh melampaui Pendeta Mareta, Debata na tutu do ibana. Kenapa? Karena keberadaan Tuhan tidak bergantung apakah saudara mengakuinya atau tidak. Apakah saudara mempercayainya atau tidak. Apakah saudara mendukungnya atau tidak, dia tetaplah Tuhan. Keren kan? I ma hebat ni Debatanta i. Alai sayangna i amang inang, ndang taantusi non i. Makanya gampang sekali kita berkompromi dengan keyakinan-keyakinan yang lain. Sekali lagi, ndang adong na songon agama Kristen, ndang adong. Tuhannya jelas asal usulnya, dari sorga turun ke bumi, kembali ke sorga. Betul nggak? Betul nggak? Makanya molo mate husungkun, naeng mate ya. Kalau nanti mati, kemana Pendeta Mareta? Ke surga. Surga itu nggak angan-angan, pasti, karena itu asal usul Tuhan saya. Dan apalagi Tuhan kita itu mangolu, ndang mate. Dan cuma yang hidup yang bisa memberkati kan? Cuma yang hidup yang bisa menemani kan? Ya, tapi sayangnya yang tadi, ndang tatanda ibana. Jesus do Anak ni Debata. Anak songon dia? Jesus do Anak ni Debata, sama sekali bukan seperti amantaku Benny Sibuea punya tiga anak, Yohanes, Yosia, dan Yosapat, karena kedagingan. I do kan? Ala marhasohoton ibana tu ahu, ipasupasu Debata ma hami, dapot ma tulang anakkon nami. Tak. Yesus adalah Anak Allah sama sekali bukan karena Debata Ama marhasohotan tu si Maria. Ndak. Kedengarannya remeh ya, tapi itulah yang banyak dilemparkan kepada kita dan kita tak sanggup menjawabnya secara logika pun secara ilmiah. Tak sanggup, Bapak dan Ibu. Lalu aha do? Jesus do Anak ni Debata ala ni aha? Dia adalah Allah yang menyatakan dirinya dalam bentuk manusia. Berinkarnasi bahasa kerennya. Johannes bindu 1 ayat 1. Di mulana i, yes, pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah. Dan balik kita ke 1 Musa. Aha idokkon di 1 Musa, amang inang? Di mula, di mulana, i do kan? Itompa Debata ma langit dohot. Dung i tarulang ma tano i gabe halongonan jala holom di atas lung i, dung i mangarearean ma Tondi ni Debata. Ayat 3, dung i mangkuling ma Debata. Pada mulanya adalah Firman. Firman kan kata ya, hata. Mangkuling ma Debata. Saya kasih tahu kepada saudara satu kedahsyatan Alkitab. Kalau saudara berkata Tritunggal itu produk Perjanjian Baru, salah. Sian Padan na Robi nga adong Tritunggal. Hasitolusadaan i nga adong. Bereng nion. Di mula, di mulana ditompa Debata, Debata Ama. Mangarearean ma Tondi ni Debata Tondi. Mangkuling ma Debata yang pada mulanya adalah Firman, ayat 14 Johannes bindu 1, Firman menjadi, yes. Itu kalau dibaca Alkitab. Tapi kalau enggak, enggak akan ditemukan, Bapak dan Ibu. Tapi boha do mangantusi i, inang pandita? Boasa boi Jesus gabe Anak ni Debata? Itu tadi dibukti secara ilmiahnya, ayat-ayat yang terbukti. Logika sajalah secara sederhana. Molo sanggup do, molo marhuaso do Debata manompa nasa na adong, portibi dohot saisina holan marhite hata. Jadi ma on, jadi, cuma ngomong kan? Ngomong kan? Lalu dia sanggup menciptakan manusia dari debu tanah. Apa susahnya dia menjelma menjadi manusia? Kan maha kuasa. Betul kan? Tapi ketika dia menjelma menjadi manusia, dia adalah manusia yang suci, yang tidak berdosa. Lukas 1 ayat 35. Maka sebenarnya Jesus Anak ni Debata ndang maol i antusan, molo memang betul-betul do taauhon na balga huaso ni Debata melampaui kemampuan kita berpikir. Alai molo sai tenek tadungdung, senek tadungdung, senek tadungdung, mentok. Itu dia, Bapak Ibu. Jadi please, ajarhon hamu tangkas ise do Debata i tu angka anakkonmuna dohot pahompu, supaya mereka nggak salah jalan. Karena sekali lagi, nggak ada Tuhan di dunia ini yang seperti Yesus Kristus. Nggak ada, nggak ada sama sekali. Dan kenapa dia dinamakan Yesus, itu pun ada bukti Alkitabiahnya. Satu-satunya nama di dunia ini yang di dalamnya tidak ada keselamatan, ya. Nah, yang dalamnya ada keselamatan cuma Yesus. Nggak ada yang lain. Nggak ada yang lain. Kalaupun ada orang yang bernama Yesus, nggak ada keselamatan. Satu-satunya, Bapak Ibu, powerful banget. Itu yang pertama. Na paduahon aha? Na taputik-putiki sahat turpuk on. Antong molo songon i, boasa ingkon ididi ibana? Ilonokkon, i do kan? Baptisnya diselam lagi. Hal yang juga dipakai menyerang kita, khususnya gereja-gereja suku yang memberlakukan baptisan percik, tidak diselamkan. Maka baptisan percik itu dianggap tidak sah karena tidak mengikuti seperti baptisan Yesus Kristus dilonokkon. I do kan, amang inang, ya? Ya, itu. Maka tak sedikit jemaat HKBP yang akhirnya baptis. Ya, semacam daftar ulang lah, gitu. Registrasi ulang ke sorga, kan gitu kan. Hape nga registrasi ibana tingki dakdanak. Nga terdaftar goarna di banua ginjang, i do kan? Nga dapotna be haluaon sian dosa, i do kan? Nga ijalo ibana Jesus do satu-satunya penebus, juru selamat. Diulang deui. Dan tetap di dalam nama yang sama, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Caranya saja yang berubah. Bangga lagi dia, "Keren, aku sudah baptis ulang, aku sudah diselamatkan." Diklaim lagi, hanya dengan baptis ulanglah, dengan cara dilonokkon, i do na gabe jaminan. Nga malua ibana. Ada tertulis? Kalau nggak dibaca Alkitab, lewat, terpengaruh. Tapi kalau dibaca Alkitab, au hudokkon do tangkas tu anakku. Si Johannes semester 5 ma nuaeng. Kami sudah sejak kelas 3 SMA dia mempercakapkan soal teman hidup. Diskusi-diskusi pacaran, bagaimana mencari teman hidup. Lalu dia tanya saya, "Mak, musti Batak ya, musti HKBP?" Enggak. Ndang ingkon Batak Toba jala ndang ingkon HKBP. Yang penting dia percaya kepada Kristus, Kristen Protestan, dan tidak baptis ulang. Oh, jelas. Dan dia tahu alasannya. Kenapa? Oh gitu, Mak, iya. Jadi orang Cina, orang, oh, iso, iso, iso. Yang jelas jangan disuruh kau baptis ulang. Ada kebenaran-kebenaran yang tak boleh kita kompromikan demi si toleransi, Bapak dan Ibu. Hati-hati dengan hal itu. Lalu kenapa Yesus kudu dibaptis? Bukan karena dia berdosa, bukan sama sekali, karena dia orang yang tidak berdosa, manusia yang tidak berdosa. Lalu kenapa? Menggenapi janji Tuhan. Dan buat saya, yang paling bikin-bikin saya itu apa ya? Kagum banget. Kenapa dia harus dibaptis? Asa tung apala tutu situtu diauhon jolma on, na sarupa do ibana dohot hita jolma. Dia betul-betul menjadi manusia, bahkan mengambil posisi lebih rendah dari kita hatoban, i do kan? I do kan? Yes. Itu bukti betapa Tuhan kita Tuhan yang berempati. Atau siamu empati? Itu beda dengan simpati. Kalau simpati, asi roha ate, amang tahe. Lalap pola songon i, holan kata. Kalau empati, what can I do for you? Apa yang bisa kulakukan untukmu? Itu empati. Dan itulah Tuhan kita. Karena dia menjadi sama dengan Pendeta Marietta lah, pernah merasakan apa yang saya rasakan lah, patah hati, dangol, tumatangis, lungun, bahkan takut. Makanya, ya, saya bernyanyi, Allah mengerti, Allah peduli. Karena pernah dia mengalaminya, kan? Ya, dia bukan Tuhan yang jauh, Bapak dan Ibu. Tapi tunggu dulu, Inang Pendeta. Kenapa harus selam? Itu tradisi yang berlaku waktu itu, Bapak Ibu. Jadi baptis selam itu tradisi Yohanes Pembaptis, bukan tradisi Yesus. Karena Yesus sendiri tidak membaptis. Paham? Ya? Ya. Dan kalau dasar mereka mengatakan baptis selamlah yang menyelamatkan, itulah yang berlaku, Matius 3 ayat 16, dung tardidi Jesus, haruar ma ibana sian aek. Ada banyak pemahamannya itu. Nggak berarti kalau Yesus keluar dari air berarti mullop. Ente. Ai boi do jolma haruar sian aek, hape aek i timbona holan selutut doang, ya kan, semata kaki doang. Keluar dari air namanya, bukan? Iya, artinya Matius 3 ayat 16 tidak bisa dipakai sebagai dasar memberlakukan, mengklaim baptis selamlah yang menyelamatkan. Jesus do na paluahon ho, amang inang. Ndang pandidion i, bukan. Jesus, holan parhitean do pandidion na badia, itu jelas. Ya, baca Alkitab, Bapak dan Ibu, ya. Bahkan mereka mengatakan begini, molo dienet sian hata aslina baptizo, itu artinya lonokkon. Berarti itu yang benar. Padahal kalau dirimang-rimangi lagi, kalau ditelaah, digali lagi, baptizo ini artinya apa? Mencuci, membersihkan, mencuci, membersihkan, dan itu terkait dengan kebiasaan orang Yahudi karena kondisi geografis di jolo ni jabuna i, sai adong do ibaen kendi berisi air, kan berdebu kakinya ya. Kalau mau masuk kudu dibersihkan dulu gitu loh. Dan karena kondisi geografisnya di sana, hampir tidak ada orang Yahudi yang punya kolam pribadi. Itu dia melolokkononna. Gitu kan? Nah, dan ada banyak, kalau kita baca Alkitab, ada banyak baptisan yang dilakukan bukan di sungai. Bukan di sungai, Bapak dan Ibu, berarti tidak mungkin secara diselamkan atau dilonokkon. Nah, jadi kalau kita baca Alkitab dengan benar, kita akan bisa menjawab pertanyaan mereka. Makanya, satu kelebihan saya menjadi pendeta kampus adalah saya bebas ke gereja manapun. Sampai ke Katolik pun saya bisa masuk. Mereka suka panggil saya menjadi pembicara. Jadi molo jou manang na karismatik Betel, hudok do tu halak i. Ai aha do pangalasanna, molo ro ruas nami tu hamu, sungkun hamu ma, ai nga tardidi ho? Tardidi. Dengan cara percik. Oh, ndang, ndang, ndang laku non i. Ingkon diulangi do i dengan cara dilonok. Alasannya apa? Kan nama Tritunggal yang kami pakai di baptisan percik. Yang saudara pakai juga di baptisan selam nama Tritunggal. Kok dipermainkan nama Tritunggal. Hape molo ro sian hamu tu hami, cukup do husungkun hami. Nga tardidi ho? Nunga. Ndak pernah dibahas pendeta dan parhalado bagaimana caranya dibaptis. Kita terima, Bapak dan Ibu. Oke? Kita lihat lagi, banyak sekali yang menarik. Peristiwa setelah Yesus dibaptis, di mana Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia papatarhon dirina. Nah, ini lagi Bapak Ibu, ya, hati-hati dengan pemahaman Tritunggal. Ada satu ajaran di masa lalu, ajaran Sabellianisme namanya. Apa diajarkan mereka tentang Tritunggal? Tritunggal itu Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus antri munculnya. Nggak sama-sama muncul begitu loh. Padahal tadi sudah terbukti kan, Kejadian pasal 1 kan? Sama-sama kan? Tapi mereka mengajarkan enggak. Seperti apa maksudnya, nang pendeta, songon on? Debata Ama di padan na robi ma i. Debata Anak di padan na imbaru. Jadi Debata Tondi di dia? Sekarang. Masa sekarang. Jadi sekarang Debata Anak ndang adong be dohot Debata Ama? Ente. Udah lewat masanya. Ndang na lilu do i, amang inang? Iya. Peristiwa ini, setelah Yesus dibaptis, dia keluar dari air, terdengarlah suara dari langit, turunlah Roh Kudus dalam rupa burung merpati. Itu menunjukkan Tritunggal itu muncul secara bersamaan. Adong di hita mantan guru sekolah minggu? Manang guru sekolah minggu. Paling sering guru sekolah minggu mengajarkan ajaran yang salah ke anak sekolah minggu. Maka kalau saya dari sejak sekolah minggu anak saya, pulang sekolah minggu selalu saya tanya, "Siapa yang mengajari, apa diajarkan?" Sala mandasor sega luhutan. Molo au manguluhon sermon di guru sekolah minggu, detil saya tanya, "Nanti kau mau mengatakan apa? Kata apa yang kau pakai?" Karena beda. Topik bisa sama, horong-horongnya beda-beda kata yang dipakai, Bapak Ibu. Yang paling sering salah apa? Didok guru sekolah minggu ma songon on. "Adik-adik, Allah kita adalah Allah Tritunggal." Bagus. Siapa saja itu? Allah Bapa, Allah Anak, Allah Roh Kudus. Bagus. Pekerjaannya apa, Dek? Dibahaslah pekerjaannya atau peranannya. Lalu apalah kata guru sekolah minggu? Please, guru sekolah minggu yang nonton live dengan yang ada di sini, bertobat. Allah Bapa pekerjaannya apa? Menciptakan. Allah Anak pekerjaannya apa? Menebus atau menyelamatkan. Allah Roh Kudus memelihara. Ah? Sudah lihat, Bapak Ibu? Sementara Tritunggal itu apa? Tiga pribadi, berbeda memang pribadinya, tapi hakikat esensinya adalah Tuhan, sama-sama Tuhan, dan peranannya sama. Sama-sama mencipta, sama-sama menyelamatkan, sama-sama memelihara. Sudah, Bapak Ibu? Sudah? Molo memang ndang adong be Allah Anak, Debata Anak, i ma Jesus Kristus i nuaeng on, ngapain saudara berdoa lagi kepada Yesus? Cukuplah dengan Rohul Kudus. Tapi kan ketiganya ada kan? Debata Ama, i do kan? Anakmu Jesus Kristus, i do kan? Gohim ma rohanami dohot Tondi Parbadia, i do kan? Karena kenapa? Satu, Bapak dan Ibu. Mazmur 102 ayat 26, Kolose 1 ayat 16, 1 bindu 1 ayat 2. Baca Alkitab dengan benar, Bapak Ibu. Oke? Antong aha do putihanta sian turpukta on, amang inang, na parjolo? Tanda Tuhanmu. Tanda Debatam. Molo peribahasa mandok, tak kenal maka. Alai molo hata ni Debata mandok, Hosea 4 ayat 6, umatku binasa karena tidak mengenal Tuhan. Tak kenal Tuhan, i do bah. Lilu do jolma jala mate molo ndang ditanda Debatana. Ada satu lagu mungkin saudara pernah mendengarkan lewat YouTube. Liriknya luar biasa. Dikatakan begini. Boleh ya, saya nyanyikan sedikit, Bapak Ibu. Dan ku ingin mengenal-Mu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Saya kenal suami saya? Yes. Dia kenal saya? Yes. Saya kenal orang tua saya? Yes. Saya kenal si anu? Yes. Tapi lebih dari saya mengenal suami saya, mengenal orang tua saya, saya ingin kenal Tuhan karena itu adalah kehidupan. Epipanias, i do goar ni minggunta. Minggu parjolo dung Epipanias. Aha lapatan Epipanias, amang inang? Hapapatar. Pernyataan. Bagaimana Tuhan kita sudah menyatakan dirina, patandahon dirina, "Ini aku," marhite aha? Nion. Sude na tinompa on. Marhite aha? Au do tong. Melihat saya, saudara seharusnya melihat Tuhan. Melihat saudara, saya seharusnya melihat Tuhan. Karena kita ini bentuk dari pernyataan kalau Tuhan itu ada. Apalagi saudara, yang paling dahsyat yang baru kita rayakan kelahirannya apa? Ketika dia menjadi sama dengan kita, menjadi manusia. Firman yang abstrak menjadi konkret. Ibarat bahasa kimia, H2O menjadi air. Itulah yang terjadi di Natal, Bapak dan Ibu. Maka, kalau saudara memiliki pengetahuan dan pengenalan secara pribadi akan Tuhan, maka saudara jangankan pindah agama. Membandingkan saja Tuhan dengan yang lain nggak akan pernah, karena terlalu dahsyat. Jala i do na tangkas diauhon si Johannes Pandidi. Dia punya kesempatan loh, Bapak Ibu. Waktu itu dia sudah cukup terkenal. Dia punya kesempatan untuk mengembangkan sayap, sek, semakin tersohor karena banyak orang mengikuti dia, ya kan? Tapi ketika orang-orang berpikir, "Eh, ai on do nuaeng Mesias i, Sipalua i," dia nggak ambil kesempatan untuk menjadi terkenal lalu mengatakan, "I do, au do Mesias i." Ndang, balik saha didok, ndang. Dibandingkan dengan dia pun aku tidak bisa. Ada tiga hal yang dinyatakan Yohanes, saudara, yang menyatakan dengan tegas betapa sangat berbedanya dia dengan Tuhan. Yang pertama, ayat 16. Yesus yang adalah Mesias itu jauh lebih berkuasa dari dia. Jadi kalau Yohanes cuma nabi, Yesus Mesias, Sipalua. Allah yang berinkarnasi. Makanya kata Yohanes, membuka tali ni sipatuna pe ndang patut au, karena terlalu agung, Bapak Ibu. Itu yang pertama. Lalu yang kedua apa? Molo au mandidi marhite aek. Itu kan? Alai anggo Ibana Tondi dohot api. Tuh, lihat. Artinya apa? Kalau Yohanes itu membaptis, itu adalah bagian dari ritual. Ritual tradisi yang terjadi waktu itu yang mengarahkan orang supaya bertobat, ya toh? Tapi Yesuslah yang berkuasa mengubah hati. Dai do? Taingot jo, amang inang. Uju taboan anakhonta tardidi, suku pandita do hita kan? Bla, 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 na olo, olo, ala, la, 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 olo. Itu kan? Nanti katekis nasida, anak kita ditanya lagi, "Apakah engkau?" Iya, ya kan? Sering sekali ini menjadi sebuah ritual yang tak merema di hati kita. Karena apa? Ya sudah, waktunya tardidi, tardidi, waktunya katekis nasida, katekis nasida. Tapi yang berkuasa mengubah hati siapa? Cuma Tuhan. Itu kata Yohanes. Lalu yang ketiga, ya, ketika orang-orang datang kepada Yohanes untuk dibaptis, mereka terima Kristus, lalu mereka bertobat, sampai situ doang, selesai. Yohanes tidak mampu untuk melihat orang ini benaran bertobat atau tidak, enggak. Tapi kalau Kristus, itanda ho sahat tu pusupusumi. Makanya Dialah Tuhan yang berkuasa menghakimi kita nanti. Artinya begini, saya boleh tampilkan tampilan yang holy, ya, yang alim. Ise hamu na boto rohangku? Adong? Ente. Alai anggo Tuhan iboto. Makanya kita mangendehon, "O Tuhan, sulingkit ma." Yes. Itu dia, Bapak Ibu. Boasa boi si Johannes mandokkon sisongon i? Ketika sekali lagi dia punya kesempatan untuk tenar. Kenapa? Dia kenal siapa Tuhannya. Dia kenal siapa dirinya. Nah, kalau bicara soal itanda Debata i, itanda dirina, saya jadi ingat dengan satu kata yang paling sering membuat kita terpeleset. Aha ma i, amang inang? Ego. Ego bisa positif, bisa negatif. Alai nda jotjot do si ego on menega hita jolma? I do? Alani ego do ndang huboto be sopan santun. Aturanna hulahulangku di alai, so i nama. Ala pandita au. Eh, amang, hape hulahulangku di. Itu kan ego itu kan? Ego kan? Ego. Bapak dan Ibu, ego membuat kita sering menabrak etika, menabrak norma, melanggar sopan santun. Karena apa? Ini gue, diriku do diriku, itu kan? Dan entah kita sadari atau tidak, Bapak Ibu, Itulah yang terjadi sekarang di kekristenan kita. Khususnya di kami orang-orang yang mengklaim dirinya hamba Tuhan. Ra ndang palobihu molo hudok ate. Nga martiga-tiga hami nuaeng. Sudah jualan firman kami sekarang, banyakan. Firman, firman, 3.000, 3.000. Ih, boasa songon i nang pandita? Ai molo jou marjamita, sungkunon do tong. Ih, hotel di mana menginapnya? Kalau tak berbintang, tak mau. Viaticum berapa? Kalau tak cocok dengan basic salary, ditolak. Udah begitu sekarang, jualan firman. Sudah seperti itu sekarang. Udah nggak malu-malu lagi, Bapak Ibu. Udah nggak malu-malu lagi. Padahal Yohanes apa katanya? Dia harus makin bertambah, ku harus berkurang. Ada banyak kita atas nama pelayanan akhirnya mencuri kemuliaan Tuhan. Wih, hebat kali nang pendeta jamita ni bah. Mantap. Siapa dulu dong? Boru Juntak. Ih, mantap nangkin ende muna nang bah, suara muna. Siapa dulu dong? Boru Siregar. Mungkin bercanda, tapi itu adalah ego yang tanpa kita sadari kita sudah mencuri kemuliaan Tuhan. Susah sekali kita ketika kita melayani, oke, tampil, setelah itu mundurlah secara teratur kembali supaya Tuhan yang diingat oleh orang-orang yang kita layani. Ini enggak, kita paksa orang yang kita layani. Ingat ada. Ego, Bapak dan Ibu. Itanda ho do Debata? Kalau saudara mengenal Tuhan dengan benar, maka saudara akan paham orbuk do hita on. Apapun tak bisa kita sombongkan, Bapak dan Ibu. Kalau saya mengajarkan pengenalan tentang Tuhan kepada anak saya, saya suka mengilustrasikan seperti ini. Lagi santai, tiba-tiba lewat pesawat di langit. Lalu dia bilang, "Mak, kecil kali pesawatnya, Mak." "Ya, kecil ya," gitu. Tapi ketika ke bandara, lihat pesawat, dia bilang, "Besar kali pesawatnya, Mak." Kau tahu, anakku, macam begitulah pengenalanmu akan Tuhan. Kalau kau jauh dari Tuhan, maka Tuhan itu menjadi sangat kecil. Alai molo jonok do ho tu Tuhan i, jonok tu Tuhan i ganup ari martangiang, keja ho Alkitab i, maka Tuhan menjadi sangat besar, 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 dan makin besar untukmu. Di mana status sekarang saudara sekarang berada? Sekedar dekat? Manang na sangkatupa dalam pengertian kadang-kadang musiman. Di mana? Ada banyak orang mengeluh setelah pandemi ini, "Ai, baru online udah monoton, makin monoton. Ya, tak tahu entah apa lagi." Is, kalau saudara kenal Tuhan, saudara mengagumi Tuhan, bukan terkait, bukan karena berketemu di mimbar pendetanya, bukan karena saudara ibadah di gereja, saudara bisa mengalami Tuhan. Tapi karena kita, pengenalan kita cuma ninna tu ninna, ya begitulah pada akhirnya, Bapak dan Ibu. Pengenalanmu akan Tuhan tak saja akan membuatmu mampu mengontrol ego, tapi hidup dalam kekaguman akan Tuhan hari lepas hari. Yang kedua, terakhir. Menarik kalau kita menyimak epistelta i. Kita simak hamu nangkin epistelta i na tajaha responsori, amang inang. Yesaya 43 ayat 1 ro di ayat 7. Molo di bahasa Indonesia, judulnya dibuat Yesus adalah satu-satunya penebus. Holan Jesus do sipalua. Yesaya 47 ayat 1. Molo hujaha ulang jala hubege nangkin ayat itu, sudah sering saya baca, saudara. Saya teringat dengan satu lagu favorit saya, Bapak dan Ibu. Liriknya sederhana, tapi lirik lagu itu merema betul dalam hati saya. Menghadapi masa-masa sulit, saya ingat perikop Yesaya 43 ini. Lagunya begini. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Yang paling membuat saya terharu itu apa? Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinmu. 50 taon ma taon on. Nga lam matibis obukkon, amang inang. Rontok. Kadang-kadang saya kumpulin, saya hitung-hitung, amang, tahe godangna i. Tapi saya ingatlah perkataan ini, saudara. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinmu. Tidakkah dalam hidup kita, sai adong do tingkina ro parungkilon i? I do nangkin na huhatai hami di parhobasan. Sehat-sehat saja dia, katanya nggak ada penyakit, tiba-tiba Kok bisa tiba-tiba, boasa monding ibana? Ternyata adong sahitna songon on. Kok bisa? Itu pertanyaannya. Sude do hita mengalami songon i. Ai do jambar ni na mangolu, hangaluton segala macam. Ra hea do ialami hamu. Tingki ro na porsuk i, na borat i, kita bertanya dalam hati. Ai ise ma ndang ra mangurupi ahu ate? Oh, si anu ba, apala anak ni namborungku. Apala boru ni tulangku, apala paribanku. Padahal harapan tidak selalu menjadi kenyataan. Bahkan saya katakan sekali lagi, Bapak Ibu, teman hidup kita pun, amanta manang inanta, tidak selalu siap 86 mangurupi ho. Jangankan mangurupi, memahami kita pun kadang-kadang ente. Jujur do sering salah paham, Bapak dan Ibu. Tapi ketika Yesus datang ke dunia, penantian Israel akan Mesias digenapi. Artinya apa? Bangsa Israel dan kita punya seseorang yang selalu siap 86 menolong kita kapan pun, di mana pun, melebihi dari apa yang mampu kita pikirkan dan yang mampu kita lakukan. Musim berganti, betul? Musim berganti, Bapak Ibu. Tahun berganti, tahun berganti. Salpu nang hita jolma. Aha do na hot di portibi on? Holan holong ni Debata do na hot ro di saleleng ni lelengna, Bapak Ibu. Jaha ma Roma 8, 37 tu 39. Sahat ro di na mate ho, dagingmu gabe orbuk, tondim mulak tu Debata, holongna ndang muba sian ho. Keren ya, hape suami istri, sehidup semati, molo mati satu, mati satu lagi, ente. Hidup berjalan terus. Boi dope mangoli, boi dope muli. I do kan? I do kan? Iya. Tapi kalau Tuhan tidak pernah melupakan kita. I do alana didokkon epistelta i nangkiningan, unang ho mabiar. Tung didalani ho aek, ndang lonong ho disi. Didalani ho api, ndang. Kau tidak akan terbakar. Kenapa? Ada Tuhan yang menyertai dan menolong. Amin. Ah, mura do mangamithon. Persoalannya adalah, saudara di kelompok yang mana? Yang tahu janji Tuhan mengaminkannya, atau tahu janji Tuhan mengaminkan dan menikmati kebenaran janji Tuhan, yang mana? Yang menikmati janji Tuhan adalah orang yang melakukan apa yang menjadi bagiannya. Apa bagiannya? Songon on. Misalkan anak saya, "Mak, saya mau ke UPI bawa motor." "Oke, kau sudah berdoa, anakku?" "Sudah." "Kau percaya Tuhan menyertaimu?" "Iya." "Berangkatlah dengan damai." Setelah dia berangkat, dia hidupkan motornya, dia berangkat, maka dia akan mengalami kebenaran janji Tuhan yang menyertai dia. "Nak, Mak, aku mau ke UPI." "Kau sudah berdoa?" "Sudah." "Kau percaya Tuhan menyertai?" "Iya." "Berangkatlah." "Enggak, Mak, aku di sini saja. Aku percaya Tuhan akan menyertai." Dialami enggak janji Tuhan? Enggak. Saudara hanya akan menikmati kebenaran janji Tuhan kalau engkau bergerak. Itulah bagianmu. Bergerak saja terus. Mau apa pun yang kau alami, terus saja bergerak. Karena kenapa? Kenapa, Bapak Ibu? Aha pe masa di ngolumon, Tuhan manjaga ho. Holongna do mangondihon ho, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga. Uli nai ngolu on ate, molo tangkas tatanda Debata, taauhon sude angka janjina i, padanna i, padan na uli, mardalan ma hita torus, tung tumatangis sipata, madabu sipata, maju terus, pantang mundur. Selamat menikmati keindahan janji Tuhan, Bapak dan Ibu. Amin. Mauliate ma ale Tuhan. Nunga marsaringar be hatami di sipareon ni pardagingonnami, jala lopok ma inang di bagasan roha ni ruasmu na umpigesa. Asa margogo nasida. Mereka disemangati untuk berlari mengejar perkenan hati Tuhan, mananda Ho di bagasan ngoluna. Dan mereka disemangati, dimotivasi untuk mendirikan mezbah kepada Tuhan dalam rumah mereka masing-masing. Terima kasih Tuhan Yesus. Berkenanlah kiranya melawat setiap keluarga, setiap pribadi, apa pun bentuk pergumulan yang mereka hadapi. Yang bergumul akan berkat anak, teguhkan iman percaya mereka. Karena Engkau Tuhan yang sama dulu, sekarang, maupun sampai selama-lamanya. Kalau dulu, Sarah dinyatakan mandul bisa beroleh keturunan, mereka pun bisa mengalami mujizat yang sama kalau mereka hidup dalam pengenalan secara pribadi akan Tuhan dan menjaga kesepakatan di dalam hati mereka bersama dengan Tuhan. Tuhan kiranya berkenan melawat juga janda, duda, yatim, dan piatu. Dunia ini melihat mereka sendirian, tapi tidak dengan Tuhan. Karena ada Engkau yang menjaga dan memelihara hidup mereka dengan amat, amat, amat luar biasa. Tuhan juga kiranya berkenan melawat para lansia, angka naung ganjang umurna, ale Tuhan, dan merasakan keterbatasan di fisiknya. Tapi penuhi hati mereka dengan sukacita, roh mereka dengan sukacita, supaya mereka fokus kepada Tuhan. Berkati juga dan lawatlah kiranya juga anak-anak-Mu secara khusus, orang-orang muda yang umurnya sudah cukup, tapi tak kunjung menemukan berkat teman hidup. Beri kepada mereka roh kepekaan untuk mengenal apa kehendak Tuhan dalam hidup mereka, agar mereka bergerak seperti Tuhan menggerakkan mereka. Kami juga berdoa dan kiranya Tuhan berkenan melawat anak-anak kami dalam sekolah maupun perkuliahan mereka. Tolong mereka untuk paham betapa pentingnya bekerja keras, betapa pentingnya disiplin, dan menghargai setiap waktu dan kesempatan bersekolah dan kuliah. Kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang merindukan berkat pekerjaan. Bantu mereka untuk paham Kristus, pemeliharaan-Mu atas hidup mereka, Tuhan Yesus, selalu ya dan amin. Mereka hanya perlu mengenal potensinya dan terus berusaha. Dunia dan seisinya adalah milik Tuhan. Kami juga berdoa, Kristus, kiranya Tuhan berkenan juga melawat saudara-saudara kami yang mungkin dalam kondisi tidak terlalu baik fisiknya pada saat ini. Dirawat di rumah sakit, dirawat di rumah, atau tetap datang beribadah meskipun secara fisik dia tidak fit. Tuhan, penuhi hati mereka dengan sukacita agar tubuh mereka menghasilkan hormon endorfin, hormon penyembuh yang akan melawan setiap sakit penyakit dalam tubuhnya, setiap racun dalam tubuhnya. Dan biarlah Tuhan bantu mereka memahami Engkau Tuhan yang sama ketika kami sehat maupun ketika kami sakit. Dan akhirnya, Kristus, terima kasih untuk kesempatan melakukan apa yang menjadi bagian kami di pelayanan ibadah kedua pada hari ini. Lihatlah Bapa, kami cuma hamba-hamba yang tidak berguna. Apa yang kami lakukan ini adalah hal-hal yang sepatutnya harus kami lakukan. Engkaulah ditinggikan dan dimuliakan lewat pelayanan kami, dan khususnya hamba-Mu ini. Saatnya hamba mundur, hamba boleh semakin kecil, direndahkan, dilupakan orang pun tak mengapa, asal Tuhan yang sudah hamba beritakan termeterai di hati yang mendengarkannya. Amin. Tapuji Tuhanta, marende hita Buku Ende nomor 209, huhut papungu pele na dumenggan tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon na panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang togihon hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.